Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak basobok jo Petra Kolak nan buruak ko dunsanak. Ha, baru yo. Kebetulan Petra baru pulang dari jauah, patang kabanyo. Ha, tu langsuang se pai main ka garundang. Ha, baa lo kantua garundang, kiro yo rancak kiro dunsanak. Ha, kini kami basamo Suci Lani, sudah itu ko, Ompong, Babang Firman Channel. Ompong. Baa kok namonyo Ompong, karano giginyo dak ado lai. Batua. Ha, tu. Jadi, awak kini kebetulan di studio Base Camp, ya, Karundang, di bawah pimpinan Rio, ya. Baa kaba, yo? Sehat, yo? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuma awak lalak sajo, Bang. Aduh. Pimpinan ndak awak, Bang? Sia? Godok. Oh, Godok pimpinannyo. Jadi, pimpinan Karundang ko dunsanak Godok kabanyo. Maipin? Maipin sekretaris. Sekretaris. Rio? Bendahara. Oh, bendahara. Jadi, bagian pitih mamitih Rio itu? Pitih-pitih Godok, Bang. Oh, Godok. Masih Godok aja. Dia ketua bendahara ko namo se. Oh, jadi Godok ko mempunyai dua peran penting, ya? Iya, peran penting. Pertama? Pertama ketua. Ketua. Yang kedua? Tukang macik pitih. Tukang macik pitih. Yang ketiga? Buek carito, geng. Buek carito, geng. Jadi Godok ko paling gadang honornyo di Garundang mano sadang. Tapi honor paling gadang Mak Ipin. Baa Mak Ipin? Iyo, itulah ketentuannyo, Bang. Oh, ketentuan Mak Ipin. Walaupun karajonyo ringan gitu. Walaupun karajonyo ringan, tapi Mak Ipin mempunyai honor paling gadang di Garundang. Ha, jadi, kalau Godok di bawah Mak Ipin kabanyo, walaupun nyo mempunyai tiga jabatan. Iya? Iya. Iya. Jadi, awak ka bincang-bincang santai jo Rio, ya, Garundang. Kebetulan Mak Ipin alun tibo, ya, lo. Godok alun tibo, sabanta lai Petra Kolak akan collab jo Garundang, ya. Basamo Suci Lani, basamo si Bang Firman atau Ompong, basamo tim Garundang lah. Jadi, sabalum manunggu-nunggu nak urang tu tibo, mungkin nyo sadang mandi dulu, bek ari pagi baru. Jadi kami maota-ota lamak jo Rio. Jadi, kironyo dunsanak, Rio ko hanyo sabagai a siko ko? Sabagai awak pamain sajo. Oh, pamain sajo. Nan punyo kantua? Godok. Nan punyo kantua, urang punyo kontrakan. Oh, urang punyo kontrakan. Iyo. Iyo, kok Godok je kan? Ah, kalau Godok je dunsanak, berarti ampek jabatan Godok. Banyak jabatan Godok berarti tu, mah. Oh, honor ada. Lengkap, ya. Nah, kadang honor tu. Tapi baa kok honor Mak Ipin tu labiah kaciak pado Godok? Honor Godok labiah kaciak pado Mak Ipin. Eh, honor Godok labiah kaciak pado Mak Ipin. Yo, memang itulah sistem di Garundang, Bang. Memang, anu tu, yang lebih banyak peran itu malah yang lebih kaciak gaji gitu. Oh, cak itu ya. Jadi, kalau dapek, jan banyak-banyak peran di Garundang lah. Ah, samo jo Petra kan. Peran lah. Ya, Petra peran saketek, tapi honor gadang kalau di Garundang, sanak, nyo gadang-gadang. Ah, Garundang nyo mau, istilahnyo profesional ya dalam artis ya, misalnya bintang tamunyo, tu juga gadang honor, anak ya. Iya. Ah, tu nan mangaluan honor tu Godok, bukan Rio, sanak. Ya, itu, ndak salah lah. Ndak, betul. Oh, betul ya. Ha, jadi Godok ampek jabatan, Rio dak ado jabatan berarti di siko lah. Maunian kantua. Maunian kantua. Satpam, ah, satpam. Maunian kantua. Dia picayo sanak, sanak. Wah, dak picayo. Pon aja ya, Bang. Ndak picayo, Bang. Ha? Ndak picayo, Bang. Ci? Ndak picayo. Banyak urang nan ndak picayo, sanak. Mungkin Rio karano nyo randah hati, ya. Nyo mungkin pauni kantua sajo keceknyo, eh. Wah, dak picayo dulu. Ya, kalau ndak diuni kantua tu kosong sajo kantuanyo. Ya, iyo. Ah, tapi Godok lai pandai maedit dak? Godok pandai, cuman nyo kawaknyo pun tak tolong. Oh, jadi Rio. Ketua, ha? Duo jabatan Rio berarti ya? Paunian kantua sambil maedit. Iyo. Oh, gitu. Iyo. Ah, Mak Ipin? Mak Ipin ndak ado, Mak Ipin pai syuting kamari. Oh, pai syuting. Tapi honornyo paling gadang. Honor paling gadang. Oh. Ah, si Dio jarang masuk yo. Jarang apo, mungkin karano sekolah mungkin ya. Ya, sekolah pertamo, Ya. kaduo, kadang peran ko juo ya. Iyo, iyo. Dan manghukum. Iyo. Kalau dapek kan nyo perannyo tu sesuai lo jo umuanyo tu. Iyo, umuanyo bara ni tu? SMP nah, kelas tigo. SMP. Dapek lah. Ha. Samo-samo gadang Godok saketek lah. Iyo. Jadi Dio tu samo-samo gadang jo Godok saketek. Jadi Dio tu bawah Godok bana saketek. Godok umuanyo sekitar 21, si Dio ko mungkin agak 16 nak. Iyo kan? Ha, tu. Jadi, sabananyo kami carito-carito lamak-lamak tu jo dunsanak, ya. Jadi, alah namonyo ko, jadi Petra pai sangajo bana pai kamari ka Garundang kan. Karano Petra acok collab jo Garundang. Jadi, banyak parmintaan bilo urang Petra ka collab jo Garundang. Tunggu lu kalau awak pulang kampuang, pasti Garundang awak cari partamo sakali, gitu, Pak. Dan baliau pun, Rio pun, manarimo awak dengan sangat terbuka. Jadi, suatu penghargaan lo bagi awak, kan. Walaupun inyo awak lah gaek pado inyo, eh. Tapi kalau subscribernyo, inyo tinggi pado awak. Ha, tu. Awak konten-konten tu mangeceknyo lah sanak. Subscriber tu. Ha? Tak mau ukuran subscriber. Baru. Cuman kan apo, Bang, anu ko, lebih populer lah, Bang, pado kami ni. Kami ko apo ni kan? Konten kreator YouTube, abang artis kan? Dak ado dah. Kini artis-artis, walaupun artis kecek awak, eh, tapi ado yang maraso artis lah ko. Sabab subscriber kaciak urang sanak. Wah, lah dapek iko dah. Ko namonyo, oh, silver player button. Player button. Ah, 100.000 kaba dapek itu sanak. Ko sanak 35, 35 tu. Ah, awak video patang, ah, ado 800 panonton ah. 1.000, 2.000, 3.000. Ah, bagabuang ajo ka rundang langsuang 500 tu sakali, Pak. Ah, bisuak apo kalau iyo, Pak? Dia ka 500 lah, yo, mudah-mudahan lah, yo. Mudah-mudahan kalau ka rundang ko, alhamdulillah bisa naiak channel lah. Jadi, dunsanak, anu namo tu, yo, tolong-tolong je lah nonton dunsanak. Tak tolong nonton. Malu, urang ka manolong. Namonyo nonton tu, malu je ka manolong. Iyo. Udah ka manonton, ndak, Mak. Paksaan namo lah. Ndak ka manonton, ndak. Malah cuman lampu ka bawah tu jan, leh. Bah. Buliah lampu ka bawah tu, bah, banyak-banyak lah, tapi nonton, bah. Ha, tu komen nan rancak-rancak se. Ha, jan caruk-caruk sanak, ibo je, Pak. Wak lah panek bausaho, ya. Tapi berkarya ko sanak, ya, tu hal yang susah, bukan hal yang gampang. Satu butuh waktu lah, biaya, kemudian pemikiran, ide, ide kreatif. Ha, jadi, dunsanak, pemirsa, ha, awak hargai karya urang, kalaupun awak dak suko karya urang tu, awak tonton se lah, itu pun tetap diapresiasi. Tetap diapresiasi. Oh, kalaupun lampu ka bawah, buliah juo. Tapi komen tu nan elok-elok tu lah. Boleh memberikan masukan positif. Baa Petra periode itu tu, dak rancak lah, dak baa dah. Oh, tu, asalnyo, oh, Petra, ang dak pandai malawak, jan malawak lah ang lai. Ha, itu tu agak padiah lah. Agak padiah lah, yo. Iyo. Awak konten-konten tu jan sanak, pemirsa. Karena awak mungkin awak mangecek cepos-cepos. Yo, karena awak mungkin seorang komedian. Ha, jadi awak lah, awak collab jo Garundang ko lah bara, lah bara, lah bara. Bara kali tu, bara lamo? Lah bara kali ko, yo? Lah bara kali lah, agak anam lah, yo? Ampek, ampek kali lah. Ampek, limo je. Episode tigo lah, episode ampek, abang tigo, ampek, yo, limo. Ah, limo. Jadi itu sanak. Jadi awak ko cukup menghargai Garundang, yo, sebagai, walaupun nyo junior di awak tu, yo. Ah, awak mungkin kalau untuk penyanyi, iyo lah agak gaek dunsanak. Cuman awak memberikan apresiasi untuk adik-adik, yo. Apolagi Garundang, beliau sudah memiliki nama yang cukup besar di Sumatera Barat dan nasional. Alhamdulillah, mudah-mudahan bisa menembus itu, yo. Karena nyo lah dapek ko. Awak alun dunsanak. Awak nak iyo lah itu, kok dapek itu duo dunsanak, awak lakek di oto awak. Dibawa kama pai, Bang? Kama pai, Bang? Ndak di oto lah, tando bawa tas ciek, pampangan tu, gitu kan. Tu sandang lah. Yo, sandang kama pai kan. Jadi urang tahu ko, oh, ko YouTuber ko viewernyo lah ratusan ribu ko mah. Udah baru ya kira-kira. Dak bara, Bang. Mulia, mulia. Terlalu lebay. Ah, tu kaduo dunsanak. Kalau seandainyo subscriber agak 200.000 kayak kateh ya, insyaallah, ya. Awak kan ambiakkan duo model ko lah, dunsanak. Iyo. Ah, mungkin awak cari lo karyawan model apo, si Rio tadi. Ah, model Godok tadi kan. Awak cari lo karyawan model Godok tadi. Nyo serba bisa. Serba bisa. Merangkap sadonyo, yo. Merangkap sadonyo. Nah, jadi ya kiro-kiro lah ya. Jadi untuk terakhir ya, sanak. Nah, jadi awak ingin bertanyo ka Rio, Garundang ko dalam sabulan tu bara kali mengeluarkan atau mengupload video gitu ya. Kalau dalam jadwalnyo, sabulan lapan kali tu, Bang. Lapan kali, ya? Kadang-kadang ndak terpenuhi, dah bisa jadi limo kali, jadi ampek kali, jadi tujuah kali. Oh, tujuah kali, ampek kali, lapan kali. Ah, tu. Mak Ipin. Ah, Mak Ipin kaba tibo sanak, tapi nyo pai ka balakang dulu. Mungkin, pipis. Pipis, ya. Pepsi. Baru tibo bana. Ah, Pepsi, iya, pipis, ya. Jadi, itu dulu ya. Itu dulu sementara. Jadi, untuk sementara itu sudah bincang-bincang kito dunsanak. Jan lupo, sebentar lagi kami akan collab jo Garundang. Ah, mudah-mudahan carito nan kami sajikan beko jo Garundang bisa menghibur pemirsa sadonyo. Ah, dan jan lupo like dan subscribe channel Opetra Kolak dan Garundang, kemudian Sucilani dan Bang Firman. Oke, demikian saja dunsanak ya. Ah, bincang-bincang awak je ya. Ah, akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.